dostlar. Selam Yerman Hüseyinler. Aygül bilen Rüstem Hızı Respublikamızın en muğlu, En yemli. en semli tapşırığında selamlayıp. Suflar televizyon Yerman konkursun başlayıbız. Şulay etip Yerman Hüseyinler dostlar. Nihayet biz Suflar Beyhi'nin 3. turuna ayak battık. İsekiz gatışırabız tavga 2 turda, belgisiler o'zlari tillagan yer boshqardi. 3. turda bir ninday da yangayır bulmaysak, hem bu yılı kızlar mahaydar bizge üfügele kilmeysak, biz ularga barasakbız. Konakka. Hizli o'zi biz bilan ayartirbiz. Birgalab ularda yirlattirbizdi, beyittirbizdi, hiylattirbizdi. Her yoqdan hunarbiz. Şulay etip tavga konkursantımız. İhtibar. Мен Янбухтина Камила Айнур кызы. Кондра ауылынан һеҙгә сәләмләр алып килдем. Бу минем музыкаль мәктәбем. Мин монда 6 ел укыйм. Миңа монда бик оҡшай. Мин сольфеджиоға, фольклорға, вокалға, һүрәт төшөрөргә йөрөйм. Иң күбе бул мәктәптә минем дипломдарым. Әйдәгез Алия Фаритовнаға кунакка. Один звук вливается в другой. Мия, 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 ми. Мия, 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 ми. Балалар бақшасында йөргәндә 6 яшьлек матур, күркәм, сөйкемле кыз булып миңа күренде дә, мин аңа бер күрүдә үк гашыйк булдым. Бу минем укучым дип үземә сүз бирдем, аңардан матур җырчы ясарга. Ля, Камиланы мин төрле яктан да күрәм. Әнисе кебек укытучы буларак та күрәм. Ул үзе әйткән буенча врач булып та күрәм. Артист булса, минем өчен бик зур горурлык булыр иде. Тормыр güzel бит ул. Якыннан янда булганда, дусларымның кичлеген тоеп, күңелләрен җырлап торганда. Бер шатлыклы ике итеп теләп, бергә яшик бергә дусларым. Сезнең өчен бары сезгә генә багышлана минем җырларым. Сезнең өчен бары сезгә генә багышлана минем җырларым. Алга табук мин киләчәккә, безне көтә җырлы юлыбыз. Бәхет нуры чәчеп бар җиһанга, яңгыратын дуслык җырыбыз. Бер шатлыклы ике итеп теләп, бергә яшик бергә дусларым. Сезнең өчен бары сезгә генә багышлана минем җырларым. Сезнең өчен бары сезгә генә багышлана минем җырларым. Ойда булып, ойда яшәсәк тә, барыбыз да булык бер сердә. Бергә булык дуслар, бергә булык, дуслык белән көчле бер җирдә. Бер шатлыклы ике итеп теләп, бергә яшик бергә дусларым. Сезнең өчен бары сезгә генә багышлана минем җырларым. Сезнең өчен бары сезгә генә багышлана минем җырларым. Сезнең өчен бары сезгә
Камила һүрәтләрҙе лә бик оҫта эшләй. 5 йәшендә әсәйем өйрәтте ул. Хәҙер музыка мәктәбендә белемен камиллаштыра. Йырлай-йырлай һүрәт төшөрә тиһәң дә һис тә яңылыш түгел. Тәбиғәттән моң һалам, мин тәбиғәт балаһы. Мең төрлө йырҙар ишетәм. Музыка мәктәбендә мин рәсем төшөргә өйрәндем. Онда мине Гүзел Шайдулловна өйрәтте. Моңға туғандай матур дөнья, мең төрле коя, моң дәрья. Моңға туғандай матур дөнья. Миңа пейзаждар, портреттар төшерергә ошай. Мин быел Кара диңгезгә бардым. Анда миңа бик оҡшаны. Хәзер сағынып төшөрәм. Бу минем апайым, уңа 8 йәш. Ул да минем кебек рәсем төшерергә ярата. Мин аңа күрсәтәм, нисек төшерергә, нимәне төшерергә. Әйткәндәй, Камила ҡустыһына апайым тип өндәшә. Артем апайым. Бер ҙә ҡыҙыҡ түгел. Был диалект. Күгәрсен, Йыйансыра, Көйөргәҙе райондарында мыртый, мырҙай тиҙәр. Ә Салауат районында хатта иркән тип әйтәләр. Ярай, гөл диалектологияны аҙаҡ өйрәнербеҙ. Әлегә Камила менән танышыуҙы дауам итәйек. Ҡыҙҙың уҡытыусылары, класташтары менән тәбиғәт ҡосағында осраштык. Сөнки беҙ барғанда улар халыҡ-ара туризм көнөн билдәләй ине. Минем классым бик дус. Без класста 23 кеше. Мин аларны бик яратам. Алар да мине яраталар. Без класс белән күп конкурсларда катнашабыз. Менә без бүген табигать кочагында уйныйбыз, ярышабыз, күңел ачабыз. Миңа бик оҡшай мәктәптә. Минем класста 2 укучы 5-легә укый. Мин һәм минем дус кызым Алһыу. Бүген минем классым 4-нче урын алды. Мин алар өчен бик шатландым. Ая карама, җырның тарала, яше шаптагы кебек. Яшьләр уза, яшьләр җыр суза, минем кайтканым күреп. Был күлдәкте миңа минем әнейем текте. Йыллар үткән саен сине ныграк гомер буе мәрхәмәтле булып, яшәүләрен кыялмады юын. Җир йөзендә кояш булган кебек, син әнигем, син бит бөгендә. Яннарымда кебек төшләремә кереп соңларга, җаным түзгендә. Җир йөзендә кояш булган кебек, син әнигем, син бит бөгендә. Яннарымда кебек төшләремә кереп соңларга, җаным түзгендә. Мин әнием белән тегәм. Ул миңа бик күп күлмәк текте. Мин аңа ярдәм итәм. Бергә кичне утырып, тынчаканчым күлмәк тегәбез. Күлмәкне конкурсларга, фестивальләргә тегә. Иң беренче интернеттан табабыз да аннан рәсем төшерәбез. Соңыннан кибеткә барып материал алабыз. Аннан тизрәк тегеп киеп карайсы килә. Үземә күлдәктәрем бик ошый. Безнең семья 4 кешедән тора. Минем апайым, мин, әнием һәм минем атайым. Апайым 2-нче класста укый, аңа 8 яшь. Исеме Артем. Минем әнием
көтәүче булып эшләй. Әтием электрик булып эшләй. Апаем рәсем төшерә. Баянда уйнай. Музыкаль школага йөри. Өйдә мин күп аппликациялар эшлим. Бу аппликация кыз менә материал, бечевка. Менә макарон ябыштырдым. Менә от. Тырышсаң тиз генә эшләнә. Интернеттан карап эшлим. Менә витраж. Витраж краскалар белән эшләнә. Специальный краска кирәк. Интернеттан карадым да эшләдем үзем. Күңелемне күтәрер өчен бу эшләрне эшләйм. Киләсәктә артист, җырчы дип күрәсем килә. Чөнки безнең Баянайда, әниебез дә бик матур итеп җырлай. Баянда да уйнай белә. Аның талантлары инде минем балаларга күчкәндер дип уйлыйм. Дуслар, әгәр һеҙгә был һылыу, һәләтле туймазы ҡыҙы оҡшаһа, бәйләнештә уның йырҙарына фекерҙәрегеҙҙе яҙығыҙ. Лайктарығыҙҙы йәлләмәгеҙ. Ә беҙ артабан елдек киләһе конкурсантыбыҙ Баймаҡ районынан. Танышайыҡ. Мин Илсаф Ишбирин, Баймаҡ районы Буранбай ауылынан килдем. Мин 4-нче класста уҡыйым, беҙҙең класста 6 кеше. Беҙ класста 2 класс уҡыйбыҙ, 2 һәм 4 уҡыйбыҙ. Икеләрҙә 5 бала. 3-нче класста алғанда отличник булдым, 2лә ударник булдым. Хәҙер ҙә отличник булдым гелә. Тырышам. Ләкин русский языктан күп 4 алам. Мин яратҡан фәндәрем математика, литература һәм башҡорт теле. Беҙҙе ура уйнарға Фәттә ағай, йырларға ла Фәттә ағай, бейергә Зарифа апай өйрәтә. Илсаф бәләкәйдән йырларга яратты, шулай ук ул курайда уйнарга ярата, курай түбәрәгенә лә бик теләп йөрөй. Уның гаиләһендә лә токымдан килә инде, чөнки уның карт атаһы безнең танылган йырсы бит инде, Хәбир Раев, һәм өйдә ул да тырыштыра бит инде, хәлдән килгәнсә өйрәтәбез, уга уңышлар теләйбез, киләсәктә өметле йырсы булыр дип көтәбез инде.
Мин 5 яшьтән йырлайым. Безнең гаиләлә 7 кеше. Агайым бар, уның исеме Мурат. 2 һеңлем бар, Айгина менән Камила. Әсәйем, ататайым һәм өләсәйем бар. Муратай, оста кеше, ул ҡурай һәйбәт уйнай. Районный конкурста 1-нче урын алды. Мин дә ҡурайда уйнайым. Улай һәйбәт уйнайым. Минең гаиләм Баймаҡта йәшәй, ә мин мында өләсәйем, ҡартатайым менән йәшәйем. Мин өләсәйгә бисер төҙөргә ярҙам итәм һәм ҡағыҙҙан эшләргә. Минең 1-нче эшем дә булды. Мин бисерҙән пальма эшләнем. Өләсәй ағастар, сәскәләр, кәрзинәләр эшләй. Һәм шуларҙы юбилей, туған көндәргә бүләк итә һәм һата. Заказдар күп булды. Мин ярҙам итәм, 2 көндә бөтәбеҙ эште. Буш вакытымда ошолай итеп мәрйендә нәмәләр эшләйбез, агастар эшләйбез, сәскәләр эшләйбез. Илсаф көн һайын минең эргәләйинде. Ярдәм итә. Ярата килеп ошоны мин тедеп бирәм дә, мин тедеп бирәм дип икәүләп эшләйбез. Ул миңа ярдәм итә, мин тиҙ генә эшләп ултыртып куям. Өйгә килеп заказ бирәләр тип. Безгә кәрәк, юбилейгә алып барабыз дип, эшләп кенә бирәләр дип килеп һорап китәләр. Мин ултырам инде эшләй алып. Илсаф менән икәүләп йәһәт кенә эшләйбез. Матур ебет бисер менән эшләү. Ҡыҙғалар бисергә ошо итеп. Ҡартатайыма ла ярҙам итәм. Мин мәктәптән ҡайтҡас, уға сығып мал һуғарышам. Йәйгеһен малды табам, һарыҡ алам, быҙауҙы табам һәм һыйырға йөрөйөм. Ҡартатай менән өләсәйем иң ҙур ярҙамсы. Мин уларға һәр ваҡыт ярҙам итәм. Без һарығыбыҙҙы йәшел билдәләре менән таныйбыҙ. Уны өләсәй менән ҡартатай таҡты. Беҙҙең бер генә һарыҡтың исеме бар. Исеме Аҡтуяҡ. Уға исемде өләсәй ҡушты. Туяҡтары аҡ булғас шулай исеме. Быйыл беҙҙең сейәк күп булды. Ҡартатай, нимәгә һин уны йолҡаһың? Йолҡмайым, ҡаҙыҡ ташлайым. Нисә уны ҡаҙаһың? Ҡыуаҡтары ҙур сейәләргә үҫергә бирмәй. Ҡамасаулай, шуға уларҙы көҙгөһөн ҡырҡып ташларға кәрәк. Быйыл без 7 биҙрә сейә алдык. Без ул сейәнең варенье эшләнек, компот эшләнек. Мин сейә йышырға ярҙам иттем. Минең ҡартатайым йырсы булды. Бер конкурста машина отто. Ҡартатай мине әҙерәк йырырға өйрәтә. Ул буранба йырын оста йырлай. Мин ҡартатайыма оҡшағанмын. Шулай оҡшаным да генә. Ilsat ишбирнисемен итегеҙҙә ҡалдырығыҙ. Сөнки ул беҙҙең финалисыбыҙ.
һәм киләсәктә билдәле йырсы буласак. Әлегә бәйләнешкә инеп, Илсафтың янын карап, лайык куябыз. Безнең бүгенге тапшырыбыз азагына ла якынлашты. Киләһе атнада безне тагы 2 конкурсант менән танышу көтә. Осышкалга тиклем онытмагыз. Моңлы илдең коты бар. Хушыгыз! Кыздар, малайдар, һеҙҙең өсөн иң зауҡлы кейемдәр. Һәр ваҡыт яңы коллекция, төрлө фасондар. Былар барыһы ла Glamour Kids магазинында. Рәхим итегеҙ, Glamour Kids һеҙҙе көтә.